Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. La nou get bann tit sa zournal la. Sezi 212 kilo kanabis dan laeropor yer apre enn loperasion l'ADSU ek MRA. Ladrog enn valer 254 milion roupi. Finn aret nef dimoun dan sa ka la, tou bann etranze. 2500 pos disponib dan bann kolektivite lokal, se enn loportinite osi pou bann dimoun ki'nn perdi zot travay, kapav soumet aplikasion ziska 10 zin. Se enn term ki nou abitie trouve ou tande, backing, enn semin privilezie pou gagn enn travay. Kouma pou asire ki pe respekte bann etik kan pe fer rekritman? Nou pou koz lor sa dan sa zournal la. Ek deor dan Lafrik disid, prizon avi pou enn mama ki finn vann so tifi 6 an pou 1000 ero. Nou koumans avek sa sezi ladrog la ki finn fer dan laeropor Plaisance yer tanto. Sa apre ki lapolis ti gagn bann informasion avan, finn trouv plis ki 212 kilo kanabis ki vo 254 milion roupi, finn aret nef dimoun dan sa ka la. Tou se bann etranze, zot finn prezante devan lakour Grand Port zordi, kot finn retenir bann akizasion provizwar kont zot. Jalila Senali pe revinn lor sa loperasion sezi la ki finn fer par l'ADSU ek MRA. Se lor pwin de kontrol, apre ki zot finn pran zot bagaz, ki sa nef pasaze la finn et keyi tour a tour. Zot ti fek desann depi vol EK 703, 6 er tanto, sink misie ek kat madam de nasionalite diferan finn et invite pou ouver zot bagaz. Andan, alaplas de bann linz ek akseswar vwayaz, ti ena kanabis anpakte, plis ki 212 kilo, selon lapolis antidrog. Parmi wit bann pasaze la, nou finn trouve ki ena finn gagn bann kanabis ki finn konprese dan bann sak an plastik. E le neviem personn ki enn resortisan britanik, li ti pe monitor sa wit personn la. Nou finn aret tou le nef personn e nou finn plas zot an detansion polisier yer. E azordi nou pas zot devan lakour Grand Port, kot nou finn loz bann sarz provizwar. E nou pou rekeir bann evidans, e kan nou pou konplet bann lanket la, zot pou et pourswivi ankour. Ki penalti zot kapav fer fas? Nou apel sa enn penal servitid, 45 an o maximum. Me li bon kone isi a laeropor, nou l'ADSU, nou travay lor bann, nou fer bann triaz de bann pasaze. E la, nou get zot, zot laparans sispek, an adision de nou bann linformasion ki nou gagne. Enn kantite ladrog destine a komers lokal finn mont enn loperasion pou retrouv bann konplis, me sa loperasion la finn et antrave par enn fwit dinformasion. Dan sa ka la, le pli gro travay, setadir lexersis pli inportan, le control delivery, pa finn fer, parski finn ena bann informasion ki finn fwite dan media enn tipe tro to, e sa finn konpromet a sa lexersis la, e donk lexersis la pa finn et lie. Sinon, sa ti pou kapav konpromet nou loperasion e met osi lavi e sekirite de nou bann polisie an danze. Ki pe fer ki bann linformasion pe fwite? Malerezman, ki se enn fe ki nou bizin aksepte, ki kan enn loperasion pe deroule, ena plizier bann personn osi ki vinn get gete ki pe deroule, e petet de sa fason la ki kapav bann informasion al fwite deor. Anbalaz ek konpozision bann sibstans ki finn retrouve dan bann valiz prezant bann mem karakteristik de bann ladrog ki finn sezi presedaman, seki fer krwar a bann anketer ki kapav sa ladrog la sorti Tayland. Nou vinn lor bann desizion kabine ministeriel. Premie Minis Dr Navin Ramgoolam pou diriz enn delegasion o nivo ki pou al larsipel Chagos. Avek li pou ena osi Deputy Prime Minister, Attorney General ek Minis Legalite de Zanr, bann lezot minis, bann o fonksioner ek bann reprezantan kominote chagosienn pou met an plas enn komite teknik pou organizasion sa vizit la. Komite interministeriel ki prezide par Premie Minis pou bizin examine kouma pou met an plas bann proze lor larsipel Chagos. Konsey de Minis finn pran konesans bann mezir ki bann minister konserne ek Konsey Distrik Rivier Nwar inn pran pou permet 55 operater fer zot aktivite lor Ilo Benitier. Sa pou koumanse apartir lindi 16 zin 2025, me zis si tou bann fasilite neseser finn met an plas. Ek ziska yer, bann rezervwar ti ranpli a 84,3% apre demann ki finn vini depi Irrigation Authority ek Mauritius Chamber of Agriculture Water Resources Management Committee pou retir bann restriksion lor irigasion kann apartir demin, 31 me 2025, pou ena livrezon 15 000 met kib delo, trwa zour par semenn pandan enn mwa pou bann nouvo plantasion atraver sistem La Nicolière. Mo ti pe dir ou li dan bann tit, plis ki 2000 post disponib apartir sa semenn la dan bann kolektivite lokal. Sa donn enn posibilite bann travayer ki finn perdi zot travay resaman pou refer aplikasion. Anplis bann post pou travayer manuel, ena osi bann plas dan grad siperyer. Bizin soumet bann aplikasion o pli tar le 10 zin 2025, swa par lapost, swa direkteman dan biro Local Government Service Commission dan Curepipe. Ek kabine finn pran not sa prosesis rekritman la azordi. Madvi Jagannath. Depi boner gramatin azordi, ti ena enn lanimasion plito partikilie dan Curepipe isi, dan loko Local Government Service Commission. Anefe, pa mwins ki 2500 post a pourvwar dan bann konsey distrik ek minisipalite atraver pei. Alor ki sertin finn vinn depoz zot formiler bien ranpli, lezot finn anpres zot pou pran bann dokiman. Mo finn apply pou de post, Clerical Committee avek Burial Ground Assistant. Mo les pou depoz bann form la mintnan. Mo vinn sers enn form pou bann kamarad dan landrwa, parski mo ti al enn reynion dernieman, minisipalite, mo gagn nouvel dan minisipalite ki ena bann form, parski zot somer la, bizin zot travay. Non, pou mo garson sa. Li travay? Ninport ki travay li gagn. Pourvi li gagn travay, kouma dir, pou li kapav gagn so vi, mo vinn depoz formiler la. Kan ou ti pran? Yer mo ti pran, ha? Zordi mo vinn depoz li. La mo demann bann la, la zot explik mwa pou tel, tel post, ki ete sa, ki travay sa. Mo vinn pran enn form pou travay. Dakor. Kot ou abite ou? Curepipe. Sa lexersis la, li konsern o total 37 kategori bann post e li viz osi pou asir transparans o nivo prosesis rekritman dan bann kolektivite lokal. Mazorite bann post destine a bann manual grades, notaman bann post ouvriye polivalan, ramaser dese, douvriye zeneral ek azan simetier. Advertisement inn koumans pibliye apartir le 28 me, e azordi osi ena enn bann post pou sorti. Donk, lerla, donk, li pou pouse par 14 zour, zot gagn 14 zour pou zot apply pou bann post dan Local Government Service. Kan dimoun inn ranpli so form aplikasion, li ena de fason fer li, li kapav poste li, oubien li kapav vinn al LGSC, li vinn depoz so form aplikasion. Apartir le 29, boukou vakans inn koumans paret dan bann zournal, e li paret osi dan tou bann local authorities atraver Lil Moris, tou sa bann advert la inn afise. E form aplikasion, zot pou gagn li laba osi, dan tou bann local authorities. Formiler la kapav osi telesarze lor sit web LGSC. Bann kandidatir bizin soumet a komision o pli tar le 10 zin 2025. Bann manm Mouvman Sosialis Militan finn koz lor lisansiman 1700 travayer Local Government Service Commission azordi gramatin. Bobby Hurreeram inn rezet bann argiman ki dir ki sa bann rekritman la ti fer dan linegalite. Li dir ki bann apel pou kandidatir ti lanse an oktob 2023 e ki finn fer bann interview an mars 2023, bien avan peryod elektoral. Li finn koz lor lavenir sa bann dimoun ki finn perdi zot travay la. Nou ekout li. Eski li pe vinn donn garanti ki sa bann dimoun, oktob 2023 inn apply, mars 2024 inn fer interview, inn gagn zot travay, eski sa bann dimoun la pou repran zot on board kan linn refer prosedir la legalman, dapre li la? Se enn term ki nou tande, ki nou finn trouve, e kan bann kontak ena plis valer ki bann diplom, backing se enn semin privilezie pou gagn enn travay. Kouma pou amenn enn lekilib ant rekritman ek etik? Anou get tousala avek Anju Ramgoolam. patronaz. Piston. Kot nou apel sa backing. Se enn fenomenn ki ankre dan nou bann labitid depi lontan. Li telman anrasine ki sa zenn garson 18 an la, ki pa ankor fer letour ribrik of danplwa, finn al get minis dan Citizens Advice Bureau dan so landrwa pou rod enn ti led. Li akonpagne par so mama ki pe ser so fayl kot gard so CV ek so bann sertifika bien for. Mo'nn deza fer plizier aplikasion, mo pa'nn gagn okenn repons e koumsi mo vinn pran enn ti sipor, enn ti led. Dan ki domenn to pe rod enn travay? Lafors polisier oubien gouvernman, ninport kwa. Kouma sa zenes la, ena boukou Morisien ki rod pas par backing pou gagn enn travay. Rezilta, bann 35 Citizens Advice Bureaus ki ena dan pei, ki nou apel biro CAB, ranpli ek dimoun kan minis resevwar zot mandan. Si bann sitwayin al laba pou divers rezon, kouma problem delo ou lekleraz dan sime, ena ki al laba pou esey gete si kapav trase pou gagn ti boulo, pe inport gouvernman ki anplas. Kan nou ti al get minis teknolozi pou enn size lor blueprint dan sa sekter la, nou finn profite pou demann li ki li panse lor sa size backing la. Bann doleans prinsipal de bann dimoun ki vinn get nou, se par rapor a travay. E zot demann nou, se prinsipalman lezinformasion, hein. Nou empower bann dimoun pou zot kapav gagn sa lafors la, al rod enn travay. Nou pa empower bann dimoun, zot pa pou kone, zot pou touzour depann lor bann politisien. E nou, nou panse ki nou bizin move away depi sa sistem la. De lot kote, sertin bann Employment Information Centres, ki nou kone kouma biro travay, zot res dezespereman vid. Lexersis stamp kart finn vinn de plizanpli rar ofil dezane, parski souvan bann seki pe rod travay prefer pas par lezot sime. Bann zenn ki zot inn perdi konfians dan sa sistem stamp kart la. E donk, mem si zot a la resers d'enn anplwa, zot pa vinn anrezistre zot. Donk, nou, seki nou pe fer, nou pe organiz bann job fair. E anplas, bann dimoun pe walk-in, zot pe ranpli form, zot pe gagn interview, e boukou sa bann dimoun la pa ti anrezistre lor nou baz de done. Kifer zisteman ena dimoun prefer al rod backing olie stamp kart? Plito inn kouyonn nou plito, parski alepok, mo'nn vir ek enn bann dimoun dan politik, me zot inn promet nou lesiel later, me enn delo isi mo pa'nn gagn, ni enn gout later isi mo pa'nn gagn. Eski ou stamp kart? Non, mo pa stamp kart. Mo ti ena mo kart somer, enn fwa mo ti al fer. Me toukou ler mo al laba, mo dir zot, si zame mo gagn travay, zame zot inn krer mwa. Ki piblik panse lor sa dosie la? Ou ena ou sertifika, ou ena tou bann zafer, ou kamarad par deryer ou pe pase, li fini gagn travay la avan ou. E li pena sertifika. E li pena sertifika, li pena nanye. Zot pena backing, be li, kouma dir, enn dezavantaz pou zot, lot pe gagn priorite, be bann dimoun ki ena diplom, zot pe res koumsa mem. To somaz li aktielman 5,9%, parmi ena 17% bann 18-24 an. Antouka, backing li pa kone ki apel somaz. Bann diplom ki pa rekonet par Leta, se enn problem ki pe afekte boukou zenn Morisien kan zot retourn dan pei apre zot letid deor. Allied Health Professionals Council, ki rezi 18 profesion paramedikal, finn anrezistre 350 ka pandan sa trwa dernie lane la. Alor, li bien inportan pou pran ransegnman avek Higher Education Commission avan swazir enn liniversite. Bann detay avek Sylvana Parimamon. Apre HSC, ena ki pou fer zot etid liniversiter dan Moris, ena ki pou al aletranze. Avan zot swazir enn etablisman, li inportan kone si diplom la pou rekonet dan Moris. Depi 2022, Allied Health Professional Council, regilater bann profesion paramedikal, inn anrezistre 350 ka diplom ki pa rekonet e ki finn gagne alafwa dan Moris e aletranze. Ena tre souvan bann degre ki zot ena, bann diplom ki zot ena, li pa aproprie pou laprofesion lakel zot pe fer enn aplikasion pou et anrezistre e pou gagn zot lisans pou pratike. Nou ena enn lalis de bann kalifikasion pou le 18 profesion ki tom sou nou responsabilite pou donn anrezistreman e lisans. E bann zenn bizin konsilte sa lalis la ki lor nou website. Sa lalis la repertorye ek fourni bann informasion lor 21 000 liniversite dan 196 pei. Mo konsey tou bann zenn ki pe ale, zot kapav kontakte la HEC e nou ena nou contact@hec.mu oubien mem o biro. E avan zot ale, gete si liniversite la rekonet, pou rekonet evantielman si zot retourn Moris. Nou ena enn directory ki UNESCO inn fer. Alor, tou bann liniversite ki rekoni, zot bizin trouv dan sa lalis la. Nou, nou servi sa lalis la pou kapav verifie si pa enn liniversite rekoni oubien non. Li inportan swazir enn bon liniversite, me li osi inportan kone ki kour pou swazir. Allied Health Professionals Council pe profite pou atir latansion lor sertin metie ki an peniri. Mwa, antan ki enn fizioterapet, dan mo domenn, nou anviron, si nou register la, nou pou ariv anviron enn 120 a 130 de profesionel pou 1,2 milion. Li vreman pe. Alor, nou pou bizin ena enn buffer de omwin 400, 500 fizioterapet pou kapav cater. Enn lot domenn, se bann ortofonis, speech therapist. Nou ena zis 30 pou 1,2 milion. Li pe. Mo pran nitrisionis, nou ena anviron zis 20. Minister Ledikasion Siperyer ek Higher Education Commission pe travay par ayer lor bann prosedir ki antour akreditasion bann liniversite etranze ki swete opere dan Moris. Si bann kour sa bann etablisman la zot deza akredite dan zot pei, li pou biento nepli neseser pou konplet anouvo sa bann prosedir la isi dan Moris. E si koumans plant enn nouvo variete banann dan Moris, finn inport anviron 3000 ti pie banann depi Honduras ek Lafrik disid, sa bann variete la pli rezistan kont bann maladi. Ena mem ki pe miltipliye dan laboratwar atraver kiltir in vitro pou kapav akseler zot distribision. Se divizion ortikiltir, National Plant Protection Office, ki finn koumans sa proze la pou fer bann karo banann vinn pli rezistan. Sarah Ounou. Kan gete, zot paret bann sinp ti plant. Me sa bann zenn bananie la, zot vinn depi Honduras ek Lafrik di Sid, ek zot bien pli for ek pli rezistan a bann maladi. Se pou lasekirite alimanter, parski kan nou ena bann maladi a Moris, ena fwa, ena bann plan banann ki, enn plantasion konpletman ki devaste, e osi nou ena bann mank lor marse. Alor, sa bann plan ki rezistan la, li pou ed ki nou ena bann plantasion ki adapte e osi pou asire ki nou ena enn kantite de banann lor marse lokal. Alor, nou ena inport trwa batch de variete William, anviron 1500 plan ki fini distribie a bann planter, e nou ena osi enn deziem batch de variete Fia 17 ki nou inporte de Honduras e ki nou pe fer grandi isi avan ki nou livre a bann planter. Zot distribie opre de bann agrikilter pou amelior prodiksion lokal banann. Odela de la distribision opre de bann agrikilter, sertin sa bann bananie la, zot servi osi de plant mer pou tou enn program de propagasion bien partikilie. Se metod in vitro. Bann prelevman efektie ek bann esantiyon zot al dan laboratwar. Isi pena later ni soley, me bann ti bokal ki vinn bann eprouvet kot de santenn de mikroplantil pe pous an silans an milie steril. Sa ti bout plant la, nou pou met li dan enn milie la, dan enn bokal, ena enn milie. Sa milie la, li kontenir tou bann nitrian ki bizin pou favoriz so miltiplikasion. Kan pou ariv ler pou fer so anrasinman, nou pou met li dan sa lot milie la pou li fer rasinn. E apre, nou pou met li andeor, nou pou aklimat li avek bann kondision extern e nou pou les li grandi ziska ki li vinn enn grander ki nou kapav vann li. Depi ki nou koumanse ziska ki nou fini, li kapav pran ou enn 6 mwa. Me kan nou pe tir plant depi dan laboratwar, nou pe kapav tir apepre enn 300, 400, mem pli boukou osi. 14 000 lezot plant atandi dan le prosin mwa. Enn proze ki inskrir li dan enn stratezi pli larz, se lotosifizans alimanter dan enn kontex sanzman klimatik ek instabilite bann inportasion. Nouvel deor dan Lafrik disid, zizman lakour finn tonbe yer dan ka Joshlin Smith, enn tifi 6 an ki ti disparet depi enn an edmi. Penn maximal pou so mama ek de lezot akize ki finn kondane prizon avi pou trafik dimoun ek kidnapping. Sa ka la finn boulvers pei la. Enn sourir, bann lizie ble-ver ek linosans enn tifi 6 an. Foto so portre ki ti vinn viral lor bann rezo sosio finn fer enn pei sagrin. Apre plizier manifestasion devan lakour Saldanha Bay dan Lafrik disid pou demann zistis pou Joshlin, santans finn tonbe, piblik finn aklam sa verdik la. Prizon avi pou so mama ki finn vann tifi la pou inpe mwins ki 1000 ero ek li finn partisip a enn trafik et imin avek de ko-akize ki finn kondane pou mem penn. An fevriye 2024, mama la ti signal disparision so tifi, me so konportman ek so mank partisipasion dan bann resers finn amenn bann soupson bann abitan ek bann anketer. De pros finn fer bann temwagnaz akablan. Se pa enn ka izole, anlevman bann zanfan li enn fleo dan Lafrik disid, toulemwa dan pei la signal 1300 ka, selon asosiasion Missing Children South Africa. Anou get nouvel letan. Aster la, sitiasion zeneral, ena enn for antisiklonn lor lesid Maskaregn ki pe provok bann divan lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, lesiel pou kouver azordi aswar, kapav ena bann lapli lor oter, tanperatir minimal pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato ek ant 20 ek 23 degre lor lakot. Letan pou bon demin gramatin, dan lapremidi kapav ena inpe lapli, tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 27 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sides de 20 a 30 kilomet er. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag lord 3 met. Mare ot demin 3 er 7 ek 18 er 13, li pou ba 22 er 23 ek demin 10 er 35. Soley pou leve demin 6 er 37. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.